Reyliangmei khou, sang katana ta damcloumei Kaipouc, Heipou Tingkauh Ravguangc ta kalum. Tingkauh Ravguangc Chapriak Phom, Assam, Manipur, Nagaland rui meic mathiumei guay ta neihla zaeng gaymei cham tau khou bam e. Kalam thu, Tingkauh Ravguangc Chapriak Phom, Assam, Manipur akhatni Nagaland tuang tingkum 95 tangmei kadaihmei ngai Silver Jubilee hei lang patlou ni the. Heikumhmei neihla zaeng gaymei kamung hei kum 2019 November buzang 25 khou rui kahowna 27 nganv Chingmeirong Kalumkai Imphal khou lang patlou puni e. Mei kamung hei zaeng 3 tat keylou puni e. Reyliangmei tingmikpui nei Zaupaumei Chungpei zay thaulouna meic mathiumei guay rui ngaichamlou puni e. Kanei tangmei tingmik khou rui kadai swna mathenmei tingmik swna ngailou puni e. Khamliangmei tingmik khou hei chabuan guay rui ngailou puni e. Heikum makhem makhemna akai TRC tuang ngai dailiangmei Jubilee hei ngai keylou puni e. Mi tuang kamung khou hei akai tuang kachap karek, kalu, kalat, kalam, akhatni hoi ding azu azu, howgaymei kazat kazat baina neihla chamna lelou puni. Sapupou, lamluan lu, mazat lu, luphay, lurong, ludung, kailon lon lu, lauphun laureu lu, akhatni tau tau tanamei guay lelou puni. Gang thu aniu kan lei zauh ta ru khu ni. Ta lu khu, ta lu khu. Luai zaymei, tau zaymei, tau phaymei, kazat kazat, Assam, Manipur, Nagaland khou rui meic guaymei na kazauhna lelou puni. Jubilee zaeng 5 gat khou zau soumei nailou puni. Mei kamung khou ta punsu ponlai puna tuna ganv ruina zau soulou puni. Chabuan tingmik khou pazeilou puni. Hei tuang kamung khou hei akai zam kung kamei kaphey kabaanv, katu kata, state kathumh khou rui phungc gangna lelou puni. Tingkauh Ravguangc Chapriak Phom, Assam, Manipur, Nagaland na thu rui neihla zaeng gaymei kamung khou hei gangthuilou lana akai tuang howgay kamei kachap karek tidai thau khang lay machuang chamlou kho, guangna ngai chamlou kho twna meic mathiumei ta hei bam e.